Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati doh pikiran mo na be. Di bagasan Kristus Jesus Tuhari. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, happy Sunday, salam sukacita. Bapak Ibu Saudara-saudara dimanapun kita berada saat ini, dimanapun kita bergereja, selamat beribadah manginang bagi yang bisa beribadah dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit. Aman amin dan amin nong matu nong sudah gugu tu hatta totong nama rorok daging nang ton dimuna. Tabi mardongat tangiang tu keluarga tu parhalado tu ruas ni huria nah hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Amanginang di minggu bolon sadarion. Tatangihom mahatan itu hatta memakulingi hitam. Sada raja-raja 10 pitu ayat pitu sahatu 10 songonom mahata di hatta. Dungi marhira sataun lilingna marsik masungai ala soada robe udan ditanoi. Dungi roma hata ni Jehovah tu ibana songonon. Borhat mahola hotu sarpat na mardonokon sidon maringan di simaho. Ida manunga hudokon sada parupuan na mabalu di simar buduho. Dungi borhat maibana lah hotu sarpat. Jadi dung saha ibana tu harbangan ni hutai ida ma. Adong ma di sisada parupuan na mabalu na marsoban-soban. Dungi jauh-jauh masih Elia madok tu nasida. Wa alap diau aiki otik di bagasan tabu-tabuan asamidu mau. Alai dung laho nasida naing mangalap jauh-jauh musa ibana madok tu nasida sono. Wa buat diau sa topik sagu-sagu di bagasa tanghamu. Alai ninna parupuan ima. Songo sitong na mangulu Jehovah di batam dangadong sagu-sagu diau nanggosada. Daholan itak sapohul di bagasan hudon. Akup nimiak otik di bagasan guri-guri. Jalahi dama na marsobat-sobat doau asalaw au paulihon itaki diau doh dianake asamangan hami na dua dungi mate ma alai ni nasielia ma tu nasida unang homa biar laho maho bahem masongon nidokmu alai pauli diau jumolo sianisada sagu-sagu na mekmet jalabuan turuar di au dung pei asa pauli di ho doh dianakmu. Ay songono dohata ni Jehovah debata ni Israel. Ya itak na di bagasan hudon dangolo sudah. Jalamiak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik. Pai majupang ari haroro ni udan tongoson ni Jehovah tu sisik ni tanoon. Dungilaho maparupuani di bahen masongon na ni dok ni si Elia. Gabe mangan na sida. Nang ibana nang parupuani rodi isi ni jabuna ari-ari. Ia itak na di bagasan hudon dangolo sudah. Jalamiak na di bagasan guri-guri dangolo marsik. Hobar tuhata ni Jehovah. Naung pinabuana hian marhiti sian si Elia. Demikian firman Tuhan. Haleluya, puji Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara. Segala hormat, pujian dan kemuliaan hanya bagi nama Tuhan kita. Amin. Amanginang di minggu bolon sadarion. Sungguh sangat luar biasa. Firman Tuhan yang berbicara kepada kita. Yang menekankan satu hal, prinsip kehidupan karakter Kristiani yang tidak bisa lekang dari kita. Apa itu amanginang? Memberi. Ya. Tumagonado mangalehon sian nama calo. Ido molo dihita halak bata. Amanginang pola binian bagas patorangon ahado nani igil ni hata di debata sian hita kana porsia di Kristus Yesus sia turpu na duaon evangelium doho epistel di Lukas 21 ayat 1-4. Mertua ma akan saya burju marsilehon-lehon nang pe swadong di hita nang pe swadong di hoa manginang alai mertua maho molo sai di haringga soko marsilehon-lehon mangurupi akan adangol, mangurupi akan apogos doh akka lan na asing dobe di tonga-tonga ni pergulota. Amanginang di prinsip ni program Aiksat Tetek Peduli Gereja HKBP yang kami galakkan. Kami mengambil firman Tuhan dari Ibrani supaya kita tetap senantiasa rajin berbuat baik, melakukan kebaikan, sebab persembahan yang demikianlah yang sangat diinginkan oleh Tuhan. Hudoko kami do marhite program Aiksat Tetek padohanon nahu parukil hok kami
Ahama yang mangina. Unang jolo mamora asa marsilehon lehon. Jaladang sudat marsilehon lehon ala suada si bahedon. Dang ala ni godangna. Las niroha mangalehon ido situhuna. Jangan tunggu engkau kaya raya supaya mau memberi. Dan bukan pula karena miskin engkau tidak mau memberi. Bukan karena banyak jumlah yang kau beri. Tetapi keikhlasan hati memberi itulah yang paling utama. Daido namasa dina dua turpuho namanginang. Parupuan nama balui di pasahat do pelianna. Alai i nama artana. Nang peyartana di pasahat doi. Jala di sadaraja-raja. Buru-buru disarpat. Parupuan disarpati amanginang. Dangadong bedi ibana. Ia holan itak sisa pohuli. Alai dipangido si Eliai. Di patupado songon na nido ni si Eliai. Di bahed do di ibana sagu-sagu siyan itak na sa pohuli. Alai aha manamasa manginang. Gabi dohot dongan nasaripe nasabaga sitaruli dia sinirohan ni debata. Nang pemasa kelaparan haleon potir haleon bolon. Alai dipermudu-mudu debatado parupuani. Dohot anak na dohot pangisi di bakasna. Amanginang betapa susahnya kita menggumuli firman Tuhan perihal memberi ini. Bukankah ketika kita memberi itu sama saja kita melempar ke tudoluk nenek jalan madabu dui musye tutoruan tuheda. Atau ngasamar hiti hata itu harta di minggu bolon sadarion. Mari amanginang hami ganuk manugut saya hutangnya kok kami do pasu-pasu akaruasmu na saya burju marsilehon-lehon. Burju manarihon akan aposom. Burju mangurupi akan nangol doh na fokus. Tabayak kasilas niroha di nasida. Asa tarampahin nasida musye. Patupahon na sisongon itu akan tikin na nangro. Amanginang. Di patupa parupuanido. Di patupa parupuanido. Na pinangido ni si Elia. Diturpuhi. Alai. Gabi marlobi-lobi do dapat nasida. Gabi dohot nasida disarihon debata. Nang na marsilehon-lehonop ya manginang tumpe hurangak kita. Napatut do hita ikom mangurupi. Ay dangalani godang na. Ita sapuhul do nadong di bana. Ipe di bahed do. Dilehod do. Jala alani i. Gabi taruli ibana. Atau ngakadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Maria manginang. Rajinlah memberi pun engkau sedang dalam kekurangan. Karena berbahagialah engkau meskipun engkau sedang berkekurangan tetapi engkau mau memberi, mau membantu, mau bersedekah. Marhitio namanginang. Huajak kami mahita. Alanuaing hugalako kami do program esatetek peduli gereja HKBP untuk 3 gereja dengan total dana 100 juta. HKBP Sigolang HKBP, Muara Nauli HKBP, Palu Subur di distrik Sada Tabaksel, di distrik Sia, Nias Sibolga Tapting Nias di distrik 1 Tabaksel Sumbar dan di distrik 31 Medan Utara. Amanginang, mari, bukan karena banyaknya. Molo goran hitam mangalehon, molo torop hitam mangurupi. Sadia penata pasahat, alai songon udan nenei dua manginang. Ya, satete otik do memang. Alai molo saya manete mangalat tapi artinya ketika kita semua mau memberi, tergerak untuk memberi, maka yang kita kumpulkan itu akan sangat berguna bagi orang yang membutuhkan. Manginang, ya, jangan kita jadikan kemiskinan, kesusahan kita untuk mau memberi. Tetapi jadikanlah, jadikanlah kekuranganmu, kemiskinanmu, kesusahanmu sebagai motivasi untuk senantiasa mau memberi. Karena kita yakin dan percaya di dalam kekurangan kita memberi, maka Tuhan akan melimpahkannya berlipat ganda. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, selamat menggumuli firman Tuhan. Ai martua dua kana tumangihon hata ni debata. Jalan opiopsa. Diperbadiai dibatasi pardami mahamu gabi sundingkan. Jala diramoti maroh nang pikiran muna. Ia sohasurahan. Saharo diharoro ni Tuhan dan Jesus Kristus si paluai. Amin.